salah satu dari pasien yang sudah konversi negatif, artinya sudah sembuh. Ini salah satu testimoninya. Salam sehat, saya Dr. Markus, saya BPDS Anestesi RSUD Dr. Sutomo. Saya merupakan salah satu pasien COVID yang sudah dinyatakan sembuh. Untuk itu saya ingin berterima kasih pada Gubernur Jawa Timur beserta jajarannya melalui Satgas COVID Jawa Timur, juga pada guru-guru saya dari Departemen Anestesi RSUD Dr. Sutomo, juga pada tim Pinere dan juga Direktur RSUD Dr. Sutomo yang telah membantu saya, yang telah merawat saya dengan luar biasa sehingga saya saat ini boleh KRS dan dinyatakan sembuh dari virus COVID. Besar harapan saya bahwa upaya-upaya yang akan dilakukan oleh Satgas COVID Jawa Timur segera terlaksana, yaitu dengan mengaktifkan RS Robot Infeksi juga RS Menur sebagai rumah sakit khusus untuk menangani COVID di Surabaya. Juga besar harapan saya segera dilakukan tes massal sehingga masyarakat boleh tahu, boleh mempunyai tanggung jawab lebih ketika dia dinyatakan positif. Dia akan mengisolasi diri di rumah dan tidak menularkan pada orang lain. Juga yang saya dengar RIK Sutomo juga akan diperbaiki dan dilengkapi alat-alat yang kurang. Saya kira ini penting karena kita harus siap untuk menghadapi infeksi yang mengarah ke gejala yang berat. Saya juga berterima kasih pada masyarakat yang sudah ambil bagian dalam perjuangan kami para tenaga medis dalam memerangi COVID ini, baik yang menyumbang sebagian dana, baik yang menyumbang alat perlindungan diri untuk kami, juga yang tidak kalah penting yang melakukan social distancing, yang menjaga diri untuk tidak ikut melakukan perkumpulan-perkumpulan, yang menjaga diri, mengisolasi diri di rumah sehingga tidak menyebarkan virus yang potensial berbahaya bagi orang tua ataupun orang yang memiliki berbagai macam penyakit. Saya sangat menghargai usaha kalian. Yang terlebih penting lagi, saya juga berharap pada Gubernur Jawa Timur juga Satgas COVID untuk tidak lupa menyediakan rumah singgah buat kami para tenaga medis supaya kami tidak khawatir ketika bekerja kemudian pulang dan membawa virus itu kemudian menulari keluarga kami. Semuanya kami harapkan tetap sehat, tidak sampai terinfeksi ataupun menularkan kepada keluarganya, dan saya harap semuanya diberkati Tuhan senantiasa. Terima kasih, salam sehat. Kita tentu mendoakan bahwa pasien baik yang sudah positif maupun yang sekarang PDP semuanya cepat mendapat kesembuhan dari Allah SWT. Amin. Teman-teman